Jisu Khrista a rhakelie za nu, kenei Christmas se vorkeba pete siro online kehou keba pete zelie mu kelushüyawe. Niepuu pezie, teicie hau nu uko khrie di uko ze vor, thie u kenei Christmas teisozha hau tsokelie la, siro tsiedo u kenei nu Niepuu rüsuolietuo di vorlie pete, u thuo u khakesa la pie Niepuu tsükelie rei chülie, mu puo kekhrie puorei le kesa shücie. Isaia 96 nu kelie, nuo puo penuoshü u tsüshüte, thepfunuomia puo pie u tsüshüte, mu sorkariu pie puo puoka gei shütuo. Mu puo za thupie Mharhükesiu, u ngou, kekuo Jihova, kechachie puo, vitho kedinuo shütuo. U keze di tsali kro puo chülie nu, tsali kerieu nu tsali khu 173. Thie David kedi rüna nu te keze kelietuo. 98 nu ngulie, kijü pete kenei pfhe kenei shülie, mu ketse tsali chülie, puo la vorzhie. Uko puo keze se phrelie di hauha, khieu bakecü ki kenei Christmas kecü Christmas, nieu khie bakecü ki shükhalie. U si mha zo di keze tsali khu 208, themia pete nie neiliecie cü. U keze kemhie di kecha chülietuo. Tei pesotso keba Kepenuopfü Jihova, teisozha hau nu Niepuu, no hieko khrie, hieko rüli, hieko rüli, hieko la kevor hieko süsü kemeyiecütuo. Kethezie se di Niepuu rüsuo za se ba we. Niepuu no kediu chülie penuo vor kevi kemhie, hieko kelhou nu no kedi chü vorliecie. Hieko kelhou nu penuo kesa la vorliecie. No sidi nieko bu thie kelakelie theja hau pie hieko vie chü di, n kayiemia chü di Niepuu hie bu lhoushülieketuo la, no tsiedo hieko khruohishü, hieko chü kesa lashükelie chüliecie. N rüsuo di mhodzü nu vor ketha se di hieko chü kerünuo pie n tsüshücie. Hieko bu Niepuu no sokecü kecü ngulie sikecü, tsiedo phichü nhicu ler di keze keko tha di n rüsuo ba. Niepuu no hieko khruohishülie. Niepuu rüsuo hako bu mhodzü nu lielie sü chülieketuo la, n Ruopfü bu hieko chatha khruohishücie. U za chieshü di Niepuu tsiedo vor n zhapu chü ketha peteko khruohishü. Niepuu no sidi hieko Niepuu n zhapu nu no Niepuu zayie chüliecie. Huomia tsiedo Niepuu n nousuo la vorlie kemo kikru sikecü huo ba we, mu süla hieko tsiedo keze nu rhei di n rüsuo keta kemhie, u pie mia si u nousuo keba kikru süko sü ze vor u krus phi shüshüya. Uko bu Niepuu kerüli ngulie, mu uko bu nunu Niepuu no uko pie u pfülieketa süsü rükra di n rüsuoliekevi keko khapie tsücie. Kechükenyü chü di huomia u zü nu pelelie mokecü ba Niepuu, hieko tsiedo kechükenyü chü kezhüko rei khapie n mhodzü nu shüshücie. N keko dzieu pie uko nyüshü, uko khruohishü, bu u chü nunu u pie u ngu pezha ba mo di n ngu pezhalie, mu n le pezhalieketuo la no uko khruohishücie. Niepuu Jihova huomia rüve rüchü chü zotuo, huomia Niepuu puotei hau nu vorlie mo, u mhatho merei chü di u examsko, u mhathoko la vorlie mokecü ba, no hieko kecha rünyü se vo di u mhatho chükezhü chazou ketako zo shie tsüshü. Uko bu Niepuu n kenei süsü ngulie, mu no uko ze bakecüko bu süsü sicie. No Emmanuel chü di penuo vorkecü, Niepuu no peteko ze bakecü uko bu süsü ngu di, u kelhou se di n tsükelieu chüliecie. Tsiedo Niepuu hieko puotei kekreikecü nu n rüsuo votuo, no kerüsuo tei hau nu Niepuu ketse tsali nu shierei, ketho die kephrü kecha nu zo shierei Niepuu u mese zhapu chütuo di vorketa peteko no khruohishücie, kenekelie keko khapie chülie. Niepuu chazou, Niepuu merei chükethako rei ba, no haki ha Niepuu se zhapu chükeshü, siro Niepuu kehoulie chükethako, Niepuu evitiko zo shie pete khruohishü. Hieko bu Niepuu n lietho chükeba süsü rükra di, hieko kevitho se di Niepuu n zhapu chücie. Niepuu hieko tsiedo pastor shie khapie n peleya, no theja pie puo tsüshü, puo khruohishü. N die se zhapu chütuo di dozü chü vor, Niepuu no kikecü puo hieko bu rünyü morosuo ba shi, Niepuu no puo sishücie, puo geinu hieko rüchü kesa lashücie. Huomia Niepuu tsiedo kehouki nu ler tsolie mo, chazou Niepuu kecü merei vor chü ba, no hieko kecha rünyü se vo di süko se tsoshü di, u bu Niepuu kevitho se di, mha kehoupuorei chükeshü hau pete, Niepuu mhodzü, Niepuu khakeshü rüsuo zokecü rükra di, theja bu peteko gei vorkelieu chüliecie. Kerüsuo mhatho tei hau nu hieko peteko khala kesa pie n chü di, n bu hieko chatha khruohishücie di, Jisu Khrista a rhakelieu za nu kia mezhie morosuo we. Amen. Kenei Christmas se peteko kelushüyawe. Tsiedo Pastor lesson metsi di Ketholeshü phrüshüketuo liro, Johan Dieliekeviu thuthe 1 khusokhu 1 nunu 14 ketso. Johan Dieliekeviu thuthe 1 khusokhu 1 nunu 14 ketso. Sietsenu dieu tuo, mu dieu Ukepenuopfü ze tuo, mu dieu Ukepenuopfü zo. Puoe sietsenu Ukepenuopfü ze tuo. Puo geinu mha pete chülie, mu chükelieko puorei puo sa mo di chü mo. Puo gei kerhei tuo, mu kerhei ro sü themia pete kezieu zo. Kezieu kezei va pezie tuoya, mu kezieu sü sülielho. Mu kezieu sü sülielho. Ukepenuopfü mia puo ketseshü, puo zae Johan, puo kezieu zhapu chütuo vor, puo geinu mia pete bu pelelieketuo la. Puoe kezieu mo, derei puo kezieu zhapu chütuo kevor zo. Kezie ketho sü mia pete va pezie tuo kijü nu vor. Puo kijü nu tuo, mu puo geinu kijü chülie rei kijüu puo silie mo. Puo thuo puo vieko ki vor, derei puo themiako puo zelie mo. Sirei puo zekelie khe, puo za nunu pelekelieko, puo süko bu Ukepenuopfü nuonuo chütaketuo kekuo khashüwate. Sükoe chüzie nunu morei themia melou nunu monyü, Ukepenuopfü nunu penuokelie zo. Siro dieu chü puo mevi vor hie donu lhou, mu hie puo zayieu, mu kemezhie, mu ketho bu chükepfü, puo nuopfüliu zo cü zayieu ngu. Hauha Kepenuopfü die. Teiso vi we, Jisu Khrista u rhakelieu za nu, vorkeba peteko kelushüya mu kerietho nu, kenei Christmas dielie se di tsiedo, u UBC kikru, kehouki hanu, kekrotho kebako zo shierei, süsie online nu, keze kerüsuo nu kekrotho kebako rei pete kelushüya we. Teicie hau nu Kepenuopfü uko khroshü di, puorhi kekreikreikecü nu uko bu, u kehou bu, zhapu chü vorlie. Uko teicie se la krütamia kedashüya, mu teicie se ter morei kekhrü hauha se, puo thela chütatuo, mu teicie kesa puo la par ro, krüta kesa puo la par di kehou tashütuo. Süko rei pete le di, Kepenuopfü uko khroshü di, u kehou nu krüta chükeshüko pete khroshü di uko bu zhapu chü vorkelie süko la Kepenuopfü thezie kekralie mo ba we. Tsiedo, a puo pushü moro tso mote, mu sü liro, a kikru sünu, süsie hieko pastoral teamko, mu hieko kikruko sünu, süsie liethoko, staffko sünu, mu hieko pete kikruko sünu, u kehoue Christmas tei hau nu rei, mha kevi kekra chüpie hieko tsükeshü, süko ha la, u kehou tsüphrüko pezie tho lhokecü sü pushüya. Hieko, we are truly overwhelmed. Hieko di mha kevi chükeshü, krotho kerei hieko khrieshü, mili rei kikru rei, hieko Christmas za nunu hieko di mha kevi kekra chükeshü süko ha u kekalie kenjüte. Derei puotei pete nu hieko rükra, hieko la cha, mu hieko chü kethepfu bayakezha la hieko rei hieko nei di kethepfu di lietho chüzhüya, mu Kepenuopfü bu kidi mha kevi chükeshü pete mho ja shücie mu puo bu ja pie nieko pete tsücie kecü süko u kecha we. Tsiedo uko kehou pecha puo mecie Sunday service mote, süla uko offeringko rei ba mote, süsie prayer intercession kiko rei ba zo mo. Mu tsie hai zo di uko Kepenuopfü die kepu kerünyü nu le tatuo. Derei sü mhodzü a ba nunu le ba, themia puorhi kekreikreikecü, mu puorhi kekreikreikecü ze kese di, tsiedo kerüsuo nu kekro ba mecie. Uko mia krau zo zü, u nei se di, kikru ze di, vor Christmas nyi ba. Derei u donu, puo mia kechükenyü chükecü rei ba, puo mia kesikecü rei, ze kesewa di, nousuo ze kesekecü rei ba, kikru kro puo dze tsakecü sikecü rei batuo. Huomia u nou mesi di, tsiedo vor, kekrotho ba rei, Kepenuopfü thuo kesi zo. Moro huomia u nou mesi di, a nu hau le di, u kera di vor ba me. Uko ba yopuo si zi zo di, u ba nunu, himia di, Kepenuopfü rüchüshüke, mu süsie nu, uko Kepenuopfü die kerünyü nu letuo. Pete rei, u chü ba nunu, ba yopuo, Kepenuopfü mehoshüke, Kepenuopfü pfhüshüke, mu Niepuu ki u kecha chü phrelietuo me. We will all take a moment to just pause, be silent, and talk to God in prayer. And tell God, "Lord, here I am. Speak to me this morning." Niepuu, n mhodzü nu vorya we, no a rüchüshücie kecü sü se uko pete rei u kecha chülie khe. Mha u kerakeba, mha u kepfükeba, süko pete doyopuo khawa di, Niepuu rüchücie. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, thie Christmas tei hau nu Jisu Khrista bu kijü nu vor di themia chü di lhoukeshü. Mu hieko la siakeshü, mu hie la siakeba la, n pezie we. Hieko kikecü puo pu sa di n thezielieta. Hieko methuo zo. No hie khrie thorshü zo. Mu hieko chüliekeviu, sü hie rei hie nou kha pie n tsü lakeshü, hie kelhou kha la pie n tsükeshü süha zo mu tsiedo hieko haki ha vorkelieko zo shierei, mu online nu kepetho keba peteko, puotei hauha se di, hieko mia puopuo kecü hie chü kerünuo pie n tsüya we. Mu n tsü nu vorya we. Icü rei, icü rei, khriesarüu zo shierei, ketsa keciu zo shierei, Niepuu no rüchü kesashücie. Tsiedo n die nunu, hieko mia puopuo kecü, no hie rüchüshülie vi keba hieko sü pele tuo zo. Süla hie bu hie nou khrüpie n tsüshülie, hie kele khrüpie n tsüshülie. Mu mu hie rüchü kesa bi shücie. Kerünyü nu rübei zo kemo hie bu, die se nu rei, hie chüliekeba nu hie khroshücie. Puotei ba do ha khapie n peleshü di, Jisu Khrista za nu chaya we. Amen. Tsiedo, ketho die phrükeshü medzi di, Johan 1:1 nunu 14, hauha pu nyü tha. Pesicü chaza süla, peteu, puo puo di mehokezhü süha chülo. Derei, uko Johan kerieu mehoshü liro, Johan-e mhapuo pukeba süha ngulie mu sü liro, sietsenu dieu tuo isi. Christmas mhodzü, Bethlehem mhodzü rei, sietsenu Kepenuopfü tuoketa, dieu mu Jisu Khrista tuoketa süha pu. Süla, uko ndunhie ki le di Old NST nu Christmas cantata nu Pastor Narayan bu nu, dieliekevi zhapu chüshü mu puo tsünu rei mha pu kemechüshü mu sü liro Christmas liro Kepenuopfü birthday mo. Derei Kepenuopfü themia chü di kijü nu tuokevor rükrakeshü teiu we ikecü sü pushü. Kekreilamonyü Kepenuopfü ro kechachie nunu tuoketa, uko sü ketho die nu siya. Kepenuopfü puo sede ba mo, puo thela ba mo. Süla Bethlehem mhodzü ba zo shierei, Kepenuopfü tuoketa Johan-e süha therietho nu pu kemechüshü. Sietsenu dieu tuo isi John, Johan 1:1. Süsie Jisue puo ze di Greek tuo zo derei keperokecü, unie donu keperokecü sü rei pu lashü. Dieu Ukepenuopfü ze tuo, mu dieue Ukepenuopfü zo isi. Jisue puo ze keperokecü, sietsenu nu puo ze tuoketa, mu puoe Jisu rei Kepenuopfü chütsi zokecü süha rei pu kemechüshü. Mu Jisu geinu, dieu geinu, Kepenuopfü geinu mha pete chülie isi. Verse 3 nu, puo geinu mha pete chülie. Süla Johan liro puo sedeu puo rei kreiza. Dieliekevi kekreiko, gospel kekreiko liro Jisu dzeu, puo genealogy, puo penuokecü süko ha pushü, derei Johan liro hai di sede. Mu Johan pukebau liro, dieu sietsenu tuoketa dieue kezie chü di, kerhei chü di, puoe kijü nu vorkecü pushü. Verse 4 nu, puo gei kerheiu tuo, mu kerhei sü themia pete kezieu zo isi. Zibui keba, tei puo nu, zibui keba, thechü puo nu, puoe kezie chü di, kerhei chü di, vorkecü. Jesus came as light and life in the dark world. Sü rei pu lashü. Sikirdi verse 11 nu, derei puo themiako puo zelie mota. His own people did not receive him. Jisue puothuo puo themiako zo shierei puo reject chükewa süha rei pu. Keziu we Jisu melieketa, Jisu accept chü moketa süha rei pushü. Derei verse 12 nu pu lakecü, Johan 1:12 nu pu lakecü derei, sirei puo zekelie khe, puo za nu pelekelieko, puo süko bu Ukepenuopfü nuonuo chütaketuo kekuo khashüwate, isi. Puo meliewa, derei kemerü kepu lakeshü süha ngulie. To all who received him, he gave the right to become children of God. Hanu mha puo lelie keviu sü Christmas is an invitation. U kiekeba süha le sü morosuo. Not just an announcement. Jisu penuo vorte ho kecü süha announcement khakecü sü rei mo. Derei uko kiekeba, u invite chükeba süha ngulie. Puo zekelie khe, puo za nu pelekelieko, süko bu Kepenuopfü nuonuo chütaketuo puo kekuo khashüwate isi. Mu si zo kerei Johan 1 nu die tsüka pu zo kerei verse 14 nu mu tsiedo keze di Johan 1:14, John 1:14. Oha, meho pekreishü nyü tha. Hau nu pukecü dieu we sidi chüu phou mevi vor thie donu phou isi. Hauha, I believe this is the heart of Christmas. This is the message of Christmas. Sie tse nu tuoketa Kepenuopfü we, mha pete khawa di, we, u thuo chükeshü ko ze keperolieketuo la, we chü mu thupfü di, kijü nu ker. The Word became flesh and dwelt among us. Tsiedo süla nu, Kepenuopfü haki uko ze ba, God is here with us kecü süha uko bu lekesa lashü nyü tha. Verse 14, siro dieu we chüu phou mevi vor hie donu lhou, mu hie puo zayieu, ngukemezhie, mu ketho bu chükepfü puo nuopfüliu zokecü zayieu ngu. The Word became flesh and made his dwelling among us. We have seen his glory, the glory of the one and only Son who came from the Father, full of grace and truth. Thienü pukeshü mhie di Johan liro Mathi mu Luk unie ki rei khriza di puo gospel puo dieliekeviu sete. Tekuo kepfheko ba mo, süko dze pu mo, ba mo kecü mo derei süko dze pu mo. Johan liro, teigei dielieko angelsko dze rei pu mo, morei manger perei bu mhachüyakezha khu dze rei pu mo, sürei thu mo. Derei Johan-e puo dieliekeviu phrükebako, teshü pesie la pie, sietse nu vokeshü süha ngulie. Sietse nu dieu tuo mu dieu Kepenuopfü ze tuo mu dieu Kepenuopfü zo isi. Hauha puo thuo le mo di thukewa pie mo, puoe intentional se di thu ba. Kerieki tho 1:1 nu pukecü, sietse nu Ukepenuopfü tei mu kijü chüshü isi. Genesis 1:1, in the beginning, God created the heavens and the earth. John 1:1, in the beginning was the Word. Johan kerieki tho Genesis ze kekhikezha hauha puo ca la nu puoe hau pukeba uko lelie morosuo. Mu sü liro Jisu penuokelie hauha liro chapter kesa puo sedekeba süha rübei mo. Derei it's the beginning of a whole new creation. Mha kesa tsikecü puo sedeshütuo keba süha pu ba. Mu Johan teiu nu puoe puo readersko, puo themiako, puoe supuoe puo die hauha phrütuo shi süko rei le ba mecie. Johan teiu nu Greek philosophy hauha meyie se. Mu Greek philosophy nu liro logos, word, dieu, süha sü kerükrietho te. Mha pete chükeshü, mha pete kekhakeba dieu kecü süha peleya Greek liro. Mu sü rei rükra di John-e hau thushünie. Süsie Judamia scripture nu, Jewish scripture nu zo shierei, Kepenuopfü puo die nunu, puo die ha phrashü di puoe teikijü chükeshü, mha pete chükeshü, mu mha pete kekhakeba uko sü si ba. Süla Judamia scripture ketho die hau rei pemvü di puoe hakecü die pushünie. Süla Jisue dieu zo kecü Johan pukeshü hau puocae, Kepenuopfü mha pete chükeshü kezei nu puoe kezie phrashü. Israel pfhe keba Kepenuopfü we, tsiewe themia chü di kijü nu vorketa puo sü pu. Mu sü pu di puoe, dieu we chü puo mevi vor hie donu lhou, isi. Hauha Kepenuopfü u va si vorkecü, u visit chü vorkecü sü rübei mote. Morei mia puo ketsekeshü sü rübei mote. Derei Kepenuopfü u donu, u thuo zo di u donu vorketa süha pu. Mu süla hadzü u kehou nu phichümia puo zhapu chükeba ki haikecü die puo pushü, quotation puo kezakeshü sü rükra ba. Religion is man's effort to reach up to God. But Christianity is God's effort to reach down to us. Nanyü religion liro, themia Kepenuopfü pfhülie nyü di donieu chükeba süha te. Derei Khrista kepele nu liro, Kepenuopfü puo thuo themia pfhükerkecü sü pu. Mu hauha Christian faith mu kepele kekreiko hau nu, hako kekrei tuo ba. Kepele kekrei liro themia Kepenuopfü pfhükecü süha kraya. Di uko Khrista kepele nu liro, Kepenuopfü thuo themia pfhü tsuketa süha we mu süha krei tuokeba ngulietuo. Kepenuopfü haki u ze bakecü hauha uko tsiedo leshü khe. Kepulie nyükecü ca kerieu liro, Jisue Kepenuopfü supuo shikecü se u pekieshü. God revealed himself. Jesus shows us who God truly is. Hauha die kesa mo, derei lelashü morosuokecü, kekrei morei Christmas teisozha lelashü morosuokecü die puo we. Dieu we chü puo mevi vor hie donu lhou mu hie puo zayieu, ngukemezhie mu ketho bu tsükevü puo nuopfüliu zokecü zayieu nu isi. Puocae Jisue Kepenuopfü dze rübei pukeba sü mote, derei Jisue Kepenuopfüu te. Mu verse 18 nu Johan-e hauha kemetsü sashü. Miapuorei Kepenuopfü ngu mo, derei Jisu geinu Kepenuopfü puo thuo pesi pie ngushüwate. Mia kekra rei Kepenuopfü lekeshü ki, puo nei mo keba, morei u pethashütuo keba, u punish chüshütuo keba sikecü süha kekra baya. Derei Jisu geinu Kepenuopfü themia khrieyakezha süha pie kepevi seshü. Kepenuopfü supuo shikecü süha silie nyü liro, mu mia kekra rei süha si nyü di pfhüzhüya. Mu sü silie nyü liro we Jisu Khrista meho la la morosuo, puo dze phrü la la morosuo we. Uko mia kide Ben-Hur movie mehowata, mia kekra ya. Thedze kewe puo te, u nhicu ki movie hauha meyie se, nieko phichüko mia kekra rei Ben-Hur movie mehowata mecie. Award kekra ngukelie movie puo te, meyie sekecü puo te, u nhicu ki meho sekecü so, cha rei cha se movie-u. Movie hau liro thedze puo nunu par. Leshüda puo thukeshü mu sü liro Lew Wallace kecü mia puoe leshüda hauha thushü mu, leshüda hauha meyie se parta mu, leshüda hauha base chü di movie-u shoot chükecü süha pu. Mu Lew Wallace dze pukecü, puo liro American mia general, governor mu writer meyie sekecü puo. Derei Christian mia mo. Puo ro Christian mia pecu seya, mu Khrista kepele süha rei pecu seya. Mu puoe leshüda puo thu di Christian mia pejoketuo, Khrista kepele pejoketuo leshüda puo thutuo di puoe puo do jü chü ba. Sidi rüveketuo ki, train nu rüveketuo ki puo ze mia puo ze keselie mu themia sütuoe puo bu Bible phrücie, Jisu dze phrücie kecü puo ki pushü. Puoe le ba mo, derei puo die süha puoe rükralie di puoe vo di Jisu dze phrüshüte. Gospelsko, New Testament nu Gospelsko phrüshütelie. Phrüshütelie mota, thedzeu u pezüwa. His life radically changed after he started reading the Gospels and reading about the story of Jesus. Puo kele, puo attitude, pete kreita. Sidi puoe Jisu Khrista dze phrüshü di Jisu Khrista geinu Kepenuopfü puo ba zo, Kepenuopfü ketho zo mu Kepenuopfü haue Kepenuopfü ketho ta zo kecü puoe sü si. Sidi puo nou kedilie. Sidi puoe Khrista pecükecü leshüda puo thutuo di puo tuo chükeba süha kediwa di, he wrote the book Ben-Hur. Mu sü liro Jisu Khrista kepele dze leshü sü thushü, mu sü meyie se parta. Kepenuopfü süko shi kecü süha si nyü liro, uko Jisu Khrista meho morosuo, puo dze phrü morosuo. Mu süla nu Johan-e pukecü hie puo zayieu, ngukemezhie mu ketho bu chükepfü puo nuopfülieu zokecü zayieu nguwate, Johan-e pukecü. Jisue themia chü di kijü nu lhou kevor, süe puocae Kepenuopfü mha puo idea puo, principle puo, kele puo zo mo, derei themia chü di kevor süha we. Kepelemia la zorei, kepele kemomia la rei, mha puo, lelie, lekekhelie re seyakezha puo liro, Old Testament nu Kepenuopfü, Ketholeshü Kewe nu Kepenuopfü mu New Testament nu Jisu hanie ha, chü kekhe re seyataya kekra la. Kepecukecü mhie. Derei, uko mha puo le morosuokecü süha liro, Ketholeshü Kewe Old Testament liro, it gave us a partial revelation of God's nature. Kepenuopfü kidi nunu, themia geinu, kedimia, chambimia, siedzekesimia, mu through his creation, through nature, puoe chükeshüko mhatho geinu, themia rüchükecü la nu, puoe puo reveal chü, tsishü kemo la nu, kekra rei, Kepenuopfü süko shikecü süha, si tsilie mo. Mia kro puo silie zo, derei mia pete süha, si tsilie mo. Derei Jisu Khrista geinu, Ketholeshü Kesau nu Jisu Khrista geinu, Kepenuopfü süko shikecü süha, ngu pevi tsikeshü, mu pekepevi sekecü süha ngulie. Uko Ketholeshü Keweu nu, Tuokepra thedzeu mehoshü liro verse, chapter 33 mese ki mehoshü liro Mosae Kepenuopfü ki, Niepuu, Kepenuopfü a n ki chaya, n zayieu pie a pekieshücie idi Mosae Kepenuopfü ki chashü. God, show me your glory. Puoe Kepenuopfü meho nyü di, puo ngushü nyü di, Mosae Kepenuopfü ki cha. Show me your glory. Mu Kepenuopfü rei süha pekholie. Derei puoe mha puo pukecü süha liro, noe a zie ngulie kenjü, themia a zie ngu di rheilie kenjüte. You cannot see my face. No one can see me and live. Kepenuopfü zayieu we, puo zayieu we, zha thorkezhü la, vi thorkezhü la, puo thorkezhü la. Kepenuopfü, you can't stand me, you can't see me and live, kecü süha pushü. Kepenuopfü süla nu puo liethomia kro puo, puoe kedakeliemia, mia kro puo geinu mu süko ha se di themia ze kerüchükecü, themia ze keperokecü süha chü. Derei mia kekra, Ketholeshü Keweu nu mia kekra rei süha si tsilie mota. Mu süla Kepenuopfü Jisu ketsekeshü, puoe süko shikecü süha themia bu si mecü tsilie keba puo Jisu ketsekeshü süha lelie morosuo. Thedze puo, hadzü rei uko rüna ta mo ki shi, derei hauha u chüse. World War II teiki mia kenie, terhü chü sekeba, kedukhri sekeba kiko nu mia kenie, sipahimia mia kenie, tar sü se di, kijü ki puo nu lieta. Mu unie donu mia puo ro Christianmia, mia puo ro atheist, mia puo ro Kepenuopfü bakecü sü peleya mo. Mu unie le di, kijü ki nu rüshü di, unie mhodzü nu themia sie se baketa sü a ngu. Mota pelekemo atheist-e puo zieu ki pu di, Where in the world is God? Puo zieu challenge shü di me. Where in the world is God? Kepenuopfü kirapuo ba ga idi puoe themia sie thor keba süha ngushü di süha peki di ketso. Sikeba, mu themia puoe, unie mhodzü nu themia rüza pesuo se di, mia sie bata, mia rüza pesuo se di, kekrei morei mia puoe rüza pesuo se di, thezie puo tsü di, puo tsü se di unie mhodzü nu rüza pesuo se di siata la bata. Mu süla puoe sü ketsoshü. Motha puoe sü ketsoshü motha Red Cross nunu mia kenie, volunteer mia kenie, medics mia kenie ta vor di themia hau rüza se pie keba, siata la bakecü hau, teshülie, puo pielie, puo pie tata. Khrista kepeleu we puo zieu ki pu la di, "There is God, there is God," idi puo zieu ki pu lashü. Hauha example puo zo, derei Jisue vorkeshü, sü mo tupfü di, u donu vorlukeshü hau nu, Kepenuopfü supuo shikecü süha pekiekeshü, u bu mu kemechükelie süha we. Süla Johan 9 nu, nhicu zo shierei, Jisue puo chü keshürhoshü, mu Jisue Kepenuopfü nuonuo zotakecü süha sikelie ki puoe pukecü, Niepuu, a peleliete, isi. Lord, I believe. Johan 9:39 nu nhicu we, Kepenuopfü puo chü keshürhokeshü süha ngu di, Niepuu, a pelete, isi. Thomas zo shierei uko si ba, puo Jisu ngukemo ki puoe pelelie mota, Jisu rheila sieketa süha pele mota. Süla doubting Thomas kecü sü puya. Derei uko Johan 20 ki thedze mehoshü liro, Jisue puothuo puo pekieshü, mu Thomas rei puo ngushü derei pele mota. Jisue puo dzieko khashü di, puo bu puo pfüko pieshü, mu süsie nu Thomas pelelie. Niepuu, a Kepenuopfü, isita, My Lord and my God. Johan 20:28. Pitor zo shierei, Kepenuopfü u mo mhatho chükeshü ngukeshü ki, puoe Kepenuopfü rha di sie, Mathi 16:16 nu, No Khristau, rhei tuoyakezha Kepenuopfü zo, You are Christ, the Son of the living God, isi. Christmas teiu nu uko mhapuo rükrashü morosuokecü süha liro, Jisue Kepenuopfü supuo shikecü se puo pekiekeshü süha we. God revealed himself in Jesus, and Jesus shows us who God really and truly is. Die kesa mo derei tsiedo rei, hauha uko le kesa lashücie. Ca kenieu, Jisu geinu Kepenuopfü u mezhie puo sikeba we sü silieya. God got involved in our lives. And Jesus fully shares in our humanity and suffering. Dieu chü puo mevi vor hie donu lhou, mu hie puo zayieu, ngukemezhie mu ketho bu chükepfü puo nuopfüliu zokecü zayieu ngu, isi. Chü puo mevi vorkecü hau liro, themia rhei chü di vorkecü sü rübei mo di themia chü tsi di vorkecü sü pu bate. Tsiedo ki internet nu robotics ko meyie se ba mu seyie kekra rei kekrei morei China mu America robotics technology hau nu hau develop chü di uthuo u technology develop chükelie hau pekese sekecü sü chü ba. China nu liro, tsiedo ki robots kropuo concert puo nu na shükeba, dance shükeba nieko ngu süwata mecie. Mia technology kho thor bate. Themia mhie tuo di accurate se di robots kropuo somersault chü zo di, lhou zo di jump chü di, na shükeba ngushü. Very, very impressive. Very impressive. Derei themia rhei chü themia mhie tuo di function chü ba zo shierei themia mo. Themia mo zo, at the end of the day, these are still machines. Derei Kepenuopfü Jisu geinu themia rhei chü tsi di puoe vorkeshü süha ngulie. Themia chü tsi di vorkeshü süha ngulie. Uko mia kekra rei we kemezhie keba ki, morei we kechü kenyü puo chülie, morei mia mezhie keba ki, vorlieu ki, hamo ho, pete puo tuota zotuo ho idi, ki pukeshü sü. Huomia u neiya, huomia u nei setuo mo. La mo huomia liro, a kedipuo kemezhie ba shi no siya mo le. Ikecü, u nou sü le bataya. You don't understand me. You don't understand what I'm going through. Ikecü le di, mia u gei mha kevi pukeshü, u nou sü we sü, u nou le di, u nou kekrü bataya. Jisue themia chü di, chüzie tuo pfü di chüku, pfü di puoe, kitsa nu vokecü nu puoe, Kepenuopfü puo kepetse nunu, hamo ho ikeba sü ki mote. Derei themia chü di vor u ze lhoukeshü, u mhie tuo di kemezhiekeshü, themia ki rei kemezhie ta puokeshü, sü hanu Kepenuopfü, he identified. In Jesus, God identified with human pain and human suffering. Isaia 53:3 nunu 5 haki ha, die hauha, tsie pukeba hauha ngu pevi se. Isaiah 53:3 to 5. Mia puo mecü mu puo melie. Kemezhiekecümia, puo chü mu kelho kemezhie si. Mu mia puo ngu ro, u zie kevietayakecü puo tuoi, mia puo pie kethe se. Siro we zorei puo le ketherhulie mo. Ketho zo, puoe u mezhieko pfülieta zo, mu u kechükenyüko pfüliete. Sizorei we puo kere tsükelie. Ukepenuopfü thuo puo vüshü, tsiu puo kechü penyü kewa puo tuoi ile. Derei u kejo kemüko la puo pie kerüza, u kerüzhüko la puo pfü kepechüpie puo gei keshü la, u bu shürholie mu puo kepfüko la u chü kemenelie isi. He was pierced for our transgressions, he was crushed for our iniquities. The punishment that brought us peace was on him, and by his wounds we are healed. Khrista geinu Kepenuopfü u ze di kemezhiekeshü, u ki rei rekuokecü, ze kesekeshü süha ngulie we. Teicie 200 kezie voketa ki, Belgian-mia Catholic priest puo, Joseph Damien kecü puoe, Molokai kecü island puo nu vo di, n pa kechümiako thekietuo di puo kepie, di vo di thekhrü kekra puoe, n pa kechümiako ze ba di puo thekie. Themiako rei puo ngu nei se, mu puoe teisonhie chapel uko n pa kechümiako ze di kehoukecü nu puoe, My fellow believers, ikecü die puo pu di puoe sedeya. Derei teicie kekra, kekra kekra mu teicie kekra uko ze bakecü nu puoe khunhie puo sier di, My fellow lepers, ikecü puta si, puo ca puorei n pa kechümiako chü di uko ze baketa süha themiako lelie. Mu siwa di puoe uko ze siketa, n pa kechümiako ze ba di puo thekie ba di puoe kechümiako chü di siketa süha mu. Jisue Kepenuopfü chü di, sü mo thupfü di kijü hanu vor nu, hau se di uko pekieshüwe. Uko ze puo chükeba, uko ze kemezhiekeba, mu u ki rei kemezhiekecü ze kesekeshü geinu Kepenuopfü u mezhieko pete si ci zokecü süha leshücie. Tsie teiu nu, UBC nu, uko Christmas nyi keba tei hau nu zo shierei, u congregation nu, UBC kikru nu, kikru kekra thenou suo keba, sikecü ba. A n zü messageko phrü ba ro, teicie hau nu zokecü, 2025 nu zokecü, u kehou nu, u tsüphrümia, more than 20 families kesiakecü ze kesewa di bakecü sü phrülie. More than 20 families. U tsüphrü zo molie vi di, u tsüphrümia, u ze keperokecü, u krü, u siezedzürie, u nuonuo, u tei voketa. There are more than 20 families. Mu most recent liro, teicie za thetha voketa ki, a tei nyi ngu no, tei vote, mu tsie puo nupfu mu puo nuonuo mia themiako, puo sa mo di. A tuonie ki uko rüchüshü ro uko, New Year sie nu, parketuo sü pu ba, kikru haikecü, u la rei se sekecü ze kese di bakecü rei bawe. Funeral service nieko nuonuo puo sier di zhapu chükecü, a Kepenuopfü ketsota zo isi. I even question God. Puo lietho nu a khashü, puo zhapu chütuo di a khashü derei Kepenuopfü a zho zete, a Kepenuopfü ketsota zo idi puo nuo zhapu chü. N dzü a kinumia hienie u tsüphrümia puo, ki vo, puo liro teicie kenie kezie puo kechü zhü nu zhüte, rüzha pesuo sewa di puo kikru 24/7 puo khruohi, puo meza puo thekie morosuota sikecü u khristamia mo ba. U tsüphrümia kropuo chazou vo, thenyi tei hau nu rei u thekie tuokezha, daru kinu bakecü süsü bawe, kinu rei kepushüte. Kikru kropuo daru kecü la, zu kekrie la, morei kikru nu thepie kemesi la nu u dzüzi pui pfü di bakecü rei batuo. Tieto süko rei le bawe. Haki a vorkeba mia kropuo, u kelhou nu, a kerüse ze kese di Kepenuopfü a mezhieko si ba mo mo shi ha, a rübeite kecü le ba mo shi. Tieto Christmas tei hau nu, pete ngu mha puo lesson kecü süha liro, Jisu geinu Kepenuopfü u mezhieko si tsikeba sü leshüte. Jesus fully shares in our humanity, in our suffering. God is not just above our suffering, He is with us in our suffering. Puoe u mezhieko si ba kecü sü mo, u mezhieko pete puoe u ze di, ze kese ba. Tieto süla, Jisu bu ler di, tse tsakeba, puo pie pesikeba, a kere ze kesekeba kikruko chü kethepfükeshü, kipuorei shü thienyü. Ca seu mu thelau, Jisu geinu Kepenuopfü ze keperokelie. God became accessible. Jesus brings God near, full of grace and truth, isi. Dieu chü puo mevi vor hie donu lhou. Mu hie puo zayieu, mu kemezhie, mu ketho bu chükepfü. Puo nuopfüliu zokecü zayieu ngu. Jisu geinu Kepenuopfü ze keperokelie, Kepenuopfü penuokokelie. Süha chülie we. Uko tsiedo pointko pete kekhre ba zo, derei uko bu lekesa sünu kecü la bale. Eugene Peterson ro The Message version thushü Bible translation, mu sünu puoe pukecü, "The Word became flesh and moved into our neighborhood." Isi John 1:14. "Word became flesh and moved into our neighborhood." Hie donu lhoukecü sü pu. Mu Kepenuopfü, mu kemezhie, mu ketho bu chüpfü di, Jisue, kijü nu vorkecü pu. Full of grace and truth. Bible commentator puo pukecü, "Grace welcomes sinners. In grace, God welcomes sinners, and in truth, God transforms sinners." Both are seen in Jesus. Jisu geinu hanie kemeyie, mu kevi sekecü süha ngulie. Kepenuopfü kepetse nu ba mo, Kepenuopfü uko donu ba. Kepenuopfü tsiedo zo shierei, uko mezhie si di, uko ze kepero nu di, u penuokeba süha leshüke. Jisu geinu Kepenuopfü ze keperokelie süha ngulie we. Uko donu huomia Jisu ze kepero tsolie mokecü sikecü huomia ba me? Tsiedo puotei hauha se di Jisu ze kepero pevi sakelie chücie. Mia kekra rei Kepenuopfü ki vorkecü mhodzü uthuo u chü kemesalie mo nyi, morosuo nyie kecü rei sikecü rei leya. A lot of people think that they must first clean themselves and then come to God. Derei Christmas dzeu mehoshü, it's actually the opposite. God came to us while we were still sinners. Kijü hau nu kephouma sü di, tse tsakezha, teiko nu Kepenuopfü puo thuo ci zo di themia pfhü vorte. And because of Jesus, we can approach God with confidence, with honesty, and with hope. Jisu Khrista la nu we, u kera moto zo di, Kepenuopfü ki vorlie vi keta, Kepenuopfü ze kepero, Kepenuopfü ki silie vi keta, süla ngulie we. God became accessible with Jesus. And Jesus brings God near, full of grace and truth. Thela nu, ca hauha leshüte. No Kepenuopfü ze keperokecü nu kimhie ba ga? Tsiedo sikelie Kepenuopfü haki uko pete ze ba. God is here with us. Jisue Kepenuopfü supuo shikecü se u pekieshü. Jesus shows us who really God is. Jisu geinu Kepenuopfü u mezhieko si, tsikeba silie. God, Jesus fully shares in our suffering. Mu Jisu geinu Kepenuopfü ze keperokelie, kepenuoko kelie. Jesus brings God near, full of grace and truth. Kepenuopfü bu puo die rünyükelie ze di uko mia puo puokecü khroshü di, teisozha hau nu mu uko teicie kesa puo ze kese lakecü nu, Kepenuopfü ze kepero peviko di, Jisu ze di kepero peviko di, lhoushükelie themia chüshü mu thie Jisu n ze bakecü mu penuo bakecü süha rei le di, süha kesa la pie Kepenuopfü tsükelie chücie. Amen. Themia khuphuma kewa la Jisu Khrista bu tsü puo kekhrie kechachie zotuo, kidi mesü puya puo rei keze di, thekha nu tsali puo kedi lalie nyü. Niepuu kekhrie, tsali khu khrie se di 48. Ulie la pete se di keze kedi. di thela nu mechü kecha chülie nyü ba, uthuo khakesa la Kepenuopfü tsükeshü tei puo chülie nyü ba. Tsiedo Kepenuopfü die rünyükelie medzi di uko pete rei Kepenuopfü ze kerüchütuo. Sikelie Kepenuopfü haki u ze ba. Jisue Kepenuopfü supuo shikecü se u pekieshü. Jisu geinu Kepenuopfü u mezhieko si tsikeba silie. Mu Jisu geinu Kepenuopfü ze keperolie kevi cha süha khashüte. Mu no Kepenuopfü die rünyükelie ze di n khakesa la pie Kepenuopfü tsükelie, Kepenuopfü penuo sa vorkelie chünyü ba mo mo ba. Keze di puo thela nu pete rei uthuo Niepuu rüchüshücie, Kepenuopfü rüchüshücie mu khakesa la pie Kepenuopfü tsücie. Keze mechü kecha chülietuo. Kekhrie, kesa Niepuu Jihova, tsiedo kerüsuo tei hau nu, uko rei kekhrie kecü nunu, hieko bu no kijü hau nu chüzie tuo di vor ki rükrakeshü hau la mesi we. Hieko tsali chükeshü geinu, zhapu rünyükeshü geinu, n die kerünyü geinu, tsiedo no rüchü kesa la keba sü pele. Hieko kekrukeshü mhie di, u rei kekhrie kecü ze kese di hieko vor ba, mia pete rei vi u ki kemetha ba mo, derei n dieu we puo zo, noe puo zo, mu noe kerüchü keba sü ha pete la puo zo, mu hie rei süla, tsiedo hie khakesa la pie n tsü. Kepele nu chü se chü di u nei kebamia no, Niepuu hie nei di, n la kemesashükelie süha rei chücie. Kepele nu mu n ze keperokecü nu, petse tuota ro, rüza pfü tuota ro, tsiedo, Niepuu n mhodzü nu kevorliecie mu süla hie rei hie khakesa la pie n tsüya we. Jisu geinu Kepenuopfü mu peviko kelie la n pezie we. Jisu geinu no hie mezhieko si tsikeba la n pezie we. Mu tsiedo rei Jisu geinu bu n penuokoliekevi, n ze keperoliekevi, cha sü khrükemeya la pie ketsükeshü la n pezie we. Hie n mhodzü nu vorya mu hie kelhou khakesa la pie n tsüya we. Nune khashüyakezha Kepenuopfü bu, nieko chü kemesa n puwalie, sidi nie ruopfü, nie kerheiro, mu nie mo bu, Niepuu Jisu Khrista kevor nie tso jotalieketuo chüliecie. Jihova bu japie nie tsülie mu nie ze baliecie. Jihova bu puo zie pie nie va pezielie, mu nie khrie nie ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo kenei zie pie nie meholie, mu nune pie nie tsükelieu chücie. Jisu za nu chaya we. Amen. Pezie baliro, sikecü teiu puo seliro. N zü rei se kepesishüwate, derei n zü mia kekra vor tsolie mota la, tsiedo se kepesishüya uko, Christmas issue Herald par bate, mu süla Herald teamko rei peziekecü sü pushüya mu, ba kezhü ki, pete rei Herald copy puo pie phreliecie kecü se, ki chashüya. Vorkezhü Sunday service December 28 liro uko Deacon Board Chairman kethau Apuo Biso, Kepenuopfü die se kezashütuo süla sürei le ba di vor kerüsuo nu kepetho phreshücie. Uko teicie kepar chü siyakezha mhie di, New Year Eve nhie, December zha 31 nhie, ba sü nunu baro ketso, Khrisarko Liefhedeki program ba latuo süla kehoupuorei hau rei le ba di kikru ze vor kepekro pevi shücie. Uko kikruko vorkecü süha cha za taya süla hau rei se di, families ko rei pecüko rei chieshüya di kikru ze vor kepekro shücie kecü se kezashüya. Tsiedo liro tablesko pete pa liro u za zatete, mu pecüko la ro sekerieu le ho süla senior citizensko mu pecüko ketsamiako la, sekerieu tuo süla Khrisarko mu tuoliekeviko nieko pezie rei sekerieu perei pie pecüko tsüshücie. Mu süsie table kenie ro PD Jubilee Hall nu ba, mu annex hall nu ba mu table puo liro Jubilee Hall nu ba ho. Kehoupuorei chü se chü di thenu seta mo di, thehie nu rei kekrothoshü, mu keze keseshü, mu nieko kelhoushücie. Kepenuopfü bu japie pete shücie.